Cześć, cześć! Nazywam się Łowca Much i dzisiaj mam dla Was kolejnego fantastycznego customa mojego autorstwa. Głosem ludu po Starshine, który swoją drogą znalazł już właścicielkę, przyszła kolejna Concordę, którego zaraz zobaczycie. Jeżeli chcecie kontynuacji takiej serii, zatrzymajcie na momencik film. 300 lajków równa się kolejnemu customowi u mnie. Wiem, że dacie rady tyle wbić, także dajesz łapeczkę w górę, dzwoneczek i możemy iść dalej. Pokrótce wyjaśniam dla niewtajemniczonych. Concordę to postać z gry o nazwie Star Step Online, jeden z 4 końskich strażników, na których ratujemy świat. Jako jedyny w fabule gry nie został jeszcze przedstawiony w dorosłej postaci. Taką możemy zobaczyć tylko w komiksach, które przedstawiają wydarzenia przed naszą przygodą w grze. Dlatego ja również tym razem zdecydowałam się zrobić młodszą wersję konika, ale spokojnie, planuję pomalować do kompletu dorosłego Concordę na koniec serii. Ofiarą tego eksperymentu padł stary źrebak fryzyjski ze Schleich, mianowicie unikat z 2006 roku. Ten model jest po prostu niesamowicie uroczy i od pierwszego wejrzenia czułam, że będzie pasował. Żal byłoby marnować jego potencjał na tą czarną, jednolitą plus porysowaną maść. Porysowaną to mało powiedziane. Jego malowanie zajęło mniej więcej tyle samo czasu, co u Starshine'a, tyle że było jakoś bardziej męczące. Na początek oczywiście zabrałam się za krótki prepping customa. Zmyłam klejące się miejsca zmywaczem do paznokci z acetonem, zeszlifowałam różne szwy, niedociągnięcia, porządnie wyszorowałam konika i usunęłam napisy. I tutaj niestety mój nóż do tapet okazał się zdecydowanie zbyt mało precyzyjnym narzędziem. Mimo wielokrotnego traktowania potem papierem ściernym powstałych cięć, wciąż są one widoczne. Później wolałam już tego nie tykać, żeby przypadkiem nie wyciąć za dużo. Aczkolwiek sądzę, że i tak lepiej wygląda bez niż z tymi napisami. Następnie podkład. Może pamiętacie moje dylematy z poprzedniego odcinka. Na dużych modelach farba w sprayu jeszcze jako tako się rozkłada, ale na źrebaku miałam z tym mega problemy. Podkład Liquitex zakrył mi w nim sporo pięknych detali, takich jak na przykład strzałki, a niektóre miejsca i tak musiałam później domalowywać, żeby dobrze wyglądały. Ale jako, że nie lubię sobie utrudniać życia i uczę się na błędach, jak wszyscy, zamówiłam już profesjonalny podkład modelarski. Potem przechodzimy do kluczowego etapu, jakim jest cieniowanie customa. Maść Concordę jest najbardziej naturalną ze wszystkich strażników, więc mogłam skorzystać ze standardowych zapasów pasteli. Zaczęłam od najjaśniejszych miejsc, poprzez różne odcienie szarości, aż po takie detale jak róż na pysku i szara skóra na wymionach oraz wokół oczu. Cieniowałam go w sumie naprawdę nieregularnie, ciągle musiałam coś poprawić, dodać, pogłębić, wytrzeć. To był bardzo rozbrykany źrebak. Dosłownie. Po nałożeniu trzeciej warstwy pasteli idę sobie to wszystko ładnie zawerinksować, odkładam już puszkę i... Custom wyśliznął mi się z ręki na podłogę. Zawał. Łazienka. Szaleńcze tarcie papierem zasychającego werniksu. I... kurczę. Odprysnęła mi farba z ucha. Myślę sobie, no nic, to da się jeszcze naprawić. Dobrze, że nie ułamane. Musiałabym go chyba wtedy zmyć całego, żeby zniszczyć te nierówności. Ale nie miałam już na to czasu. Ostatecznie dalej kładłam pastele, starając się zamaskować ile się da. Pod koniec cieniowania zajęłam się malowaniem odmian oraz grzywy i ogona na biały kolor. Biel wyszła bez prześwitów i większych komplikacji, więc zadowolona zabrałam się od razu za malowanie kopyt. Za pomocą kredek postarałam się o ich nierówny koloryt, czego do tej pory nie robiłam. Choć szczerze mówiąc, sądziłam, że po werniksowaniu kreski trochę się rozmyją, więc nie robiłam tego zbyt dokładnie. Przyciemniłam jeszcze trochę odmiany na nogach i zakryłam pastelami białe kropki powstałe właśnie przy ich malowaniu. Może za szybko macham pędzlem? Nie zapomniałam nawet o kasztanach. Moje największe osiągnięcie życiowe. Jeszcze tylko cieniowanie grzywy, ogona i... ups! Turbo karabin Vivace, znaczy się tubka, wystrzeliła w stronę mojego customa wielki glut farby. Normalnie pewnie ruszyłabym mózgownicą i poczekała aż wyschnie, żeby móc to na spokojnie zdjąć. Ale w tamtym momencie zaczęłam tylko w panice ścierać farbę. Więc kolejna porcja pasteli idzie na pokrycie szkód. Ale wreszcie Concordę chyba trochę zmęczył się tymi harcami i mogłam przejść do oczu, czyli całej esencji źrebaka. Najpierw maluję białe kąciki, potem nakładam na gałkę oczną kolejno czarną i ciemnobrązową farbę. Na koniec dodaję jaśniejsze i ciemniejsze miejsca na tęczówce i ostrożnie domalowuję źrenice.
Ten uproszczony sposób zaczerpnęłam z kanału Końki Ursz. Swoją drogą serdecznie polecam. Dodaję jeszcze na oczy i chrapy żywego połysku za pomocą Wrinksu Gloss i... tak, to jest ten wiekopomny moment, kiedy mogę zdjąć rękawiczki. O, ale z ciebie słodziak. Skoro mnie tu widzicie, to już wiecie, że coś się kroi. Po namyśle stwierdziłam, że Concordę będzie do wygrania w konkursie. Wszystkie informacje, jak się zapisać, jakie są warunki i tym podobne znajdziecie na moich mediach społecznościowych oraz w komentarzu pod tym filmem. Jedno, co u niego na pewno bym poprawiła, to nieszczęsne ucho. Naprawdę ubolewam nad tym wypadkiem, ale obiecuję, to się więcej nie powtórzy. Pastele zdecydowanie nie lubią tego modelu. Może z powodu złego podkładu, może innej faktury. Faktem jest, że nie chciały się do niego przyczepiać, zwłaszcza po prawej stronie. Może custom Concordy nie powala od razu na kolana, ale widzę progres, a to najważniejsze. Generalnie z całokształtu jestem bardzo zadowolona, zwłaszcza z oczu. Tymczasem napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym ziebaku i przede wszystkim, kto ma być następny, gdy już pod filmem znajdzie się 300 lajków. Tinkan czy Meteor? Jak zawsze, linki do używanych przeze mnie materiałów i bloga, na którym znajdziecie więcej zdjęć, i nie tylko, zostawiam Wam w opisie. Ja się z Wami żegnam, serdecznie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia!